Ej kōnono āinwōt juon eṃṃaan. Ej ba koṃwin ekka jutak pād ilo tōmak, koṃwin kajoor. Amen. Ej kōnono āinwōt juon ri-kajoor. Ej kōnono jikin eo. Ekwe ejjeḷọk wōt jān tikōn e. Eḷap ej kōnono je, ej bōk jān kōnnaan eo an. Mijuto, mijuto. Itok jān būruon kōrā rein jinedwōj ilo eklejia in, ejjab kōn jabdewōt, kōn kautiej jerbal in an Anij. Ṃōṇōṇō in lewōj. Amen. Kalliṃur kein an Anij rej kalindeeo, ej ba naan, ej ba men eo renaaj jako. Ak naan ko an Anij reban jako. Ilo kōn tiljek in lolorjake jerbal in welcome. Ālikin jeraaṃṃan koṃeañ jān kiiō lowaan allōñ in, iiō in, im aolepen raan in mour kein ad. Juon men in leḷọk. Ña jeḷā ke ewōr juon men epād iṃaan. Eḷaññe kōmeañ en kōttōpar juon jikin jar. Amen. Im jar ñan jikin jar bwe Anij en letok juon jikin eṃṃanḷọk. Jete koṃ ej ba ilo jọteen in rainin, amen. Ñan tōmak bwe Anij ejjeḷọk juon men epād ñan Anij. Anij ejjab bōk lọjilñin ñan roñjake ta ko jej kajjitōk ilo mour ko ad. Eḷaññe ej leḷọk iien in bwe bọltok in jerbal eo me ej lale eklejia kein ad Ṃajeḷ in ilo pād ie. Kōn tiljek im lolorjake jabdewōt men ko reppen. Amen. Ak ej jutak āinwōt juon eṃṃaan im kōṃṃan āinwōt juon eṃṃaan. Eñin jabdewōt jeraaṃṃan. Kōn jerbal kein rọọlḷọk im Anij en ālikin juon āne. Kōmij ejjab ālikin jeraaṃṃan. Amen. Ṃare ṃaik. Ṃare, ṃare ṃaik. Hallelujah. Amen.